Ay, download na! Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Sige, Diyos marhay na hapon, pwerte ang klima patabi, pwerte ang klima. Pero medyo nagpapamati-mati na ang lanit kan init. Bati-baad lamang magduro-diretso ang arog sa nakaining panahon. Pero igwa po ning ipinaluwas na abiso ang sa tuyang State Weather Bureau ang pag-asa, halangkaw pa ding nald ang La Nina. Adigdi sa Pilipinas ngunya na taon 2024. If ka nakaaging taon na 2024, I should say, ngunya na 2025, ka nakaaging 2024, so pinag-abangan tabaga padingnal sa first quarter, so El Nino, ngunyan baliktad tabian, sabi kang State Weather Bureau, La Nina 2025. Yan, minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia, kasabay ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon, igwa na ning resulta, magay na resulta sumaghapon tang pagdiskarte, pagpagal, pagtrabaho, paghingo asin iba pa sa pagikan padagos niya tong panarig, pakimaharak ipasalamat sa mahal namang Diyos. Bicol Target na tabi ang programa, naglalaom na yaong kamo dyan, masabay man sagkod alas 5 ang hapon sa pagikan informasyones na maburutwa katuwang ang news team pading Jomar Compadreng Al, siyempre chief reporter Kumparing Jimmy with Joshua Bino asin Karen Nicole Ala. Sa Manibela si Henry Mata, sa sakuyang control technical ang kompadre ko from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo, pading Nald Baldo dyan sa Jigs Baldo Welding Shop, daray na hapon sa Indo. Siyempre sa newsroom yaon dyan ngunyan, Angel Mustaza and Mary Joy Jarezgo. Nakamonitor man si Jan Matthew Balyaran. Sa panginot iyan kan sa muyang news director Mardila. Sa production yaon dyan, Madam Shia Leron. Sindaman ang nagtatarabang-tabang pa sa social media platform. Mga bareta na nababasa nindo dyan sa internet, ang DCGB News Online, katabang dyan si Jimos Barrios. May broadcast man tabi kami, sabay na nadadangog, nahihiling sa AM band, pati naman po sa internet, worldwide, netwide, an sa kuyang technician dyan, Jerome Nico Martinez. Good afternoon, halay sa Pilipinas. Ako po, si Pio Fernandez. Sige tabi, dahil na kita magparahaloy, standby na si Compadreng Al, may bit-bit na informasyon, isihon ta, na darang report, kan sa tuyang pag-iriba dyan sa field. Kumpadreng Al, Diyos marhay na hapon. Hello. Go ahead. Salamat sabi padeng. Good afternoon. Pinaboran ko ta na alagad iginilid giraray kan sanggunian panglungsod ang resolusyon na mataonin dagdag na insentibo sa mga barangay eco-aid. Sa pinasar na resolusyon ni City Councilor Alex Howe, bigahagad kay Alcalde Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. asin iba pang mga concerned department na sana matawan nin dagdag na insentibo o subsidy ang mga barangay eco-aid dahil kanda sa indang sakripisyo man
sa paglilinig sa mga barangay na minatyaga man sa kakarampot na honoraryong ali sa saindang barangay. Igatawan doon ni How na kon ang mga barangay tanod, barangay health workers, igwama na bigdataong dagdag na insentibo, ang lokal na gobyerno kan Legazpi, baka pwede man matawan ang mga eco-aid. Puyon ko ta na digdi, ang ibang mga konsyales, siring kay City Councilor Glenn Casulia, Milabal, asin iba pa, na gusto nga ni mag-co-author, asin sabi ni Casulia, may ordinansa na nga ni siyang ipinasar kay ni, kan enot pang administrasyon, digdi sa Legazpi. Alagad, dahil man ni nangyari. Dahil niya masabutan kung dahil man nangyari, ang siring ko ng simple niyang kagadaan sa paagi ng ordinansa. Kahirak man ngaya kan mga eco-aid na talagang nasasabutan man ang nasakripisyo ka ni sa mga barangay. Alagad, padaya nangyari, nagtindog man si Lord Leader, City Councilor Attorney Boots Lucila, na nagpahayag man enot, min intensyon na siya minapabor sa siring na resolusyon ni How. Alagad, may apprehension lang siya dahil sa enot mindang eksperyensya, may mga pigpasar naman na siring ganing resolusyon, siring sa paghahagad man ng dagdag na honorarium o kaya insentibo naman sa mga barangay nutritionist. Alagad, pag-abot sa sanggunian panlalawigan, di balik man giraray sanggunian palungsod dahil sa mga question legal, araw kan budget, kung saan makuhanin budget. Kaya lugod, dahil nagka-oroyon tulos, kaya para mientras na nag-recess, alagad ka nag-resume garay ang sesyon na pagkasundoan na sana na i-deferred na muna ang resolusyon na ni City Councilor Alex Sao para pagadalan maray pig-referred sa Committee on Ways and Means o Finance and Liga kan mga barangay para pagadalan na siguradohon kung saan pwede makahugot ng budget na may tauban naman sa mga barangay eco-aid. Iyo nga ni kumpadring alano, pigadang kuning maray iyan na report mo. Ang sulamenteng da inaon ang bitan managad kung igwaning klarado na porsyon kan budget kan syudad na pwedeng kuhaan tanganing ang resolusyon na iyan maaprubaran man lamang kan na hepe ekotibo asin maaprubaran kan sanggunian panlalawigan on review. Correct. Dahil na ba naunang bitan kumpadring al kung saan huhuguton so kunyan. Dapat nabanggit ni City Councilor How. Kaya siyempre baga si Attorney Lucila, abogado ba yan? Siyempre, nahiling tulos ang diferensya maski sa may nasyon pa sana. Baka kaya makaarogin ni kanila mga inot ang resolusyon na pag-abot sa gunang palawigan, ibabalik man garay digdi dahil sa mga technicality, arrogant sa budget. Dapat sigurado ang may budget na mahugot. Na resolusyon pasilon sana. Iyo nga ni tama. Pero ang ako nagtutubod, the intention of City Councilor How is kunyan is magayon talaga. Pure ang intention, magayunon an sa iyang intention. Matabangan ining mga eco-aid. Kahirak mambaga kumpadringal. Imagine barangay na dining eco-aid. Sisayan maakot kan mga basurang na mamarasta na. Bako. Ayun, nahiling naman iyan. Actual baga, nahiling tayo. Nagrabe man talaga sakripisyo kan mga eco-aid. So, kaya nga nakulhanin ko siya lang gusto mag-co-author. Kundi iyan na opinion man ni City Councilor Boots Lucila. Iyo yan ang apprehension na makaarog kan mga enot na resolusyon. Pagtarabangan na sana, sa intensyon ni Councilor How is kunyan, kumbaga bulawan na maray, bulawan na maray. Referred mo na para mentra sa Committee on Ways and Means, sa appropriation, and Liga, kan mga barangay, para maadalan ko ng maray bago aprobaran ang resolusyon ni
ni City Councilor Alex Howe. Ako nga ni kumpadre nga lang hilingukan kung igwanin maray na talagang pag-aadal kaan. Tibaan nga ni maging bako yan na maging resolution sana. Baad maging ordinansa appropriating funds taon-taon para sa halangkaw na benepisyo financial kan mga eco-aids. Actually, sabi nga ni Oo. City Councilor Glenn Gasulya, igwa na siyang ipigpasar na ordinansa gani, kundi dahil niya Yan. na matamutan ko na upside dito. I-reconcile siguro ito. I-reconcile pwede na ba? sana pwede ito because makulang ang resolution magapano kumbaga kamauotan sana. Pwedeng dainin puwersa kumbaga bako masyadong makagat ang pangil. Ano? Dengipon, oho. Pwedeng pero kung igilig sa ordinansa, naudae. Mhm. Kung ordinansa, obligado ang syudad, Yes. hindi pa nagtukaw dyan alkalde, Yes. na taon-taon, igwanin Budget. subsidio, kaya insentibo man lamang ang mga barangay eco-aid. Institutionalized, ano? Apo. Sige. Okay, sige. Kaya tabi, pwede, sa raw sa mga highlights nun yan, sa ongoing pa, na sesyon regular, kan Sanggunian Panlonsod. Alarmario, thank you. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Pagkatapos kan report ni Pading Jomar asin mga hanap buhay, pag-uro irestoryahan tayo na sarong magayo na lakdang na ipinagbubusol ni City Councilor Howe. Ano? And itong naon bitan man na ordinansa na aynot naman na ipinasar on this, with the same pretext and purpose para sa mga eco-aid ni Councilor Glenn Casulya. Sige, sige. Si kumpadreng Jomar sa oras na alas 5:14 nin pagkahapon. Pading Jomar, what's happening? Salamat, Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Full swing na ang one-stop shop digdi sa siyudad kan Tabaco. Ang proseso kung saan ang mga ma-renew kan sa idang mga business permit. So mga makuha ng bagong business permit. Sararuan sana ang lugar na dudumanan. Dahil nakaipungan pa magparalibot, dahil nakaipungan pa magpasiring sa Bureau of Fire Protection, Engineering Office, kundi digdi na sana sa City Hall. Pero dai pa ini pa di Pio, nabubugtak duman sa magiging permanenteng opisina na pinagaplano kan alkalde kan siyudad kan Tabaco na si Mayor Crisel Lagman na sarong permanenteng opisina ang bubugtakana year-round, bako na yun kada pagpunsa na kan taon, bilog na taon, basta ika ma-renew o may problema ka manunod sa mga licensing, madyang ka sa nasasarang opisina ya, una diyang gabos, pati sa mga kakonektadong mga ayon sa kang gobyerno, arog kan Bureau of Fire Protection sa City Health Unit, may mga representante. Sa ngunyan, aniyon nga nasida sa aisle sa second floor sa tangod kan business licensing permit office asin pano-pano natulo sa panipiyo nin mga tao. Yan. Pero makaskas ang dalagan dahil man nasa pasurunod-sunod man ang proseso kan proseso kaining mga business permit. Ang plano kan alkalde Paningpio na itong so year round dai mangyayari sundo na dai magbalyo ang sanggunian pang lungsod. Duman sa bagong opisina. Iyo. Arog pa lang kinin magiging sistema. Oho. Ito bagang so new legislative building nasabi baka ngunyan na Enero magamit na kansanggunian pang lungsod. Di siyempre babakantiyo na kansanggunian pang lungsod. So session hall. Yes. Buda sa Office of the Vice Mayor. Duman, ibabalyo, paghahalik ang sangguniang panglungsod, bako mo na ining one-stop shop ang ibabalyo duman. Dahil nasa third floor ito pa ring Pio, Halangkaw. abo kan alkalde na duman sa Halangkaw, so ibabaga ngayang mga negosyante, nagkarasikaso, lalo na sa saradit na negosyo, mismong sa mga kagsadiri, lang ibaguro ranguno na, Tama. dahil man na nasusugo. Kaya, ang gigibuhon kan alkalde, so engineering office na yaon sa nananggat sa may printer, sa may pinto, sa ground floor, iyo ang para mientras na ibabalyo sa babakanteo na pwesto o lugar kan sa guniang panglungsod, ta itong sa indang opisina, duman gigibuhon ang one-stop shop. Yan. Oo. Ang opisina kan engineering office, paglaog mo digdi, halimbawa, nasa left wing ka malaog,
pinaka-primerong pinto sa wala yan. Accessible, So, accessible. Roger on that. Kung hali ka sa right wing, balda-balda, kaigwang pinto naman pasiran sa engineering. Kung hali ka sa front door, iyo man ang napupuntok. Iyon. So, magayono na lugar, accessible talaga sa Gabos na mga entrada di sa City Hall. So, ang plano pa rin Pio, na oras na babakante kan sanggunian panglungsod kan Tabako so sa indang opisina as in session hall, masakat na duman sa City Engineering Office, pagbakante kan City Engineering, mabalyo na ining nasa aisles ngunyan na one-stop shop. Year-round na yan, permanenteng opisina na yan. Pero sa City Engineering Parimpio, daiman matinirnin haloy, duman sa babakante na lugar kan sanggunian panglungsod. Taigwa na pala man na pigtutugdok na opisina na halos patapos na, duman naman ini i-concentrate sa Barangay Pawa. Ang Barangay Pawa, padiyaon dyan na pigubugtakan na lukan na gobyerno kan Tabako ang mga requested na opisina kan mga ahensya nasyonal, arog kan Bureau of Fire Protection, kan LTO, Philippine National Police, igwayaw pa ata su quarantina, Bureau of Quarantine. Yes. And malamang su LTO, yaw na su Yaw na LTO. duman. Oo, yaw naman duman sa CDRRMO. Ang balita ko, ang City Engineering Office, ang duwa garon bali tulong opisina pa. May terminal kan pa duman. LGU, ang ibabaralyo naman duman Pati para terminal, yaon duman. decongest ang sentro kan Tabako. So, iyan ang mga sunod na plano pa rin Pio, pero habang dai pa nakakahiro ang sanggunian panglungsod kan Tabako na sa pagbalyo, habang dai pa available itong new legislative building para mientras ining unan setup digdi sa City Hall kan Tabako. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Bading Jomar, sa istorya hali dyan sa City of Tabaco. O bueno, di balikan tayo itong resolution na pinindir ngo na o yun kunta na ang kadaklan sa sanggunian panlusod kundi pinindir ngo na tanganing pag-adalanin maray. That's a good move, Bako yan sa kumbaga pinagkontra so lakdang ni Councilor How, because ining intensyon ni Councilor How na tawa ning halangkaw na insentibo man lamang ining eco aids niya to, it's a very laudable move. Tahilingon nindo ang sakripisyo kan mga eco aids. Imahinor nindo ang sarong barangay na daining eco aid. Lalo na ngunyan ang Ligaspi baga igwanin sistema na no segregation no collection. Yan. Sinda baga ang nagsasangungo kan basura. Lalo na kung ang pinagkukolektahan Puerto de los Obos, day man nagsusunod kumpadring nal kan no segregation no collection. Igwa ka iyan tabi. Taba ko makita arog sa Japan na ang level of discipline and obedience halang kaunin marhay. Sa Pilipino dai mo pwedeng imponiran ang Pilipino ng disiplina. Nako, tutok kison ka, tapok sa ng tapok ng basura. Now, yan ang mga basurang yan, almin na kolekta baga dyan mga eco aids, prone sinda sa manlain-lain na klaseng peligro, helang, mikrobyo, bakterya, kung may mga pasa pa dyan na baso baga, ang pasa na baso, dai man tabi lamang nindo yan ipagbugtak sa nasa basurahan. Taki ko abaga yan kan mga eco aid nako, dipisil yan. Ibugtak man lamang nindo, patusunin nindo sa cellophane. Mga 2 tulong cellophane na so gamit na, tanganing maprotehiran man lamang ang kabot kan mga eco aids na yan. So, ining ang punto ta, ining lakdang ni Councilor How is a very laudable move. It's time na tawan tayo ining dignidad man ang mga arog ka ining trabahantes, eco aids, ining so barangay health workers. Yan. Iyan nga ni ibaga pading na eco aid kan pandemic, nagtatrabaho baga sinda. Saro iyan sa mga dailang nahiling
na heroe kan komunidad. Imagine ining igwaning so quarantine baga, ha? So haralang kaw na itong spigapon na enhanced community quarantine pa rin nald. Ini bagang eco-aid subod na mga barangay health workers, mga exempted yan because kaipuhanan sindang maghiro. Imagine kan quarantine ko dining eco-aid na nagkukolekta kang basura. O paano natabi? So it's high time na matawan sila ning dignidad as in protection man. So magayon iyan na lakdang ni Councilor How kundi paghurunan managa din maray. Sabi ta na nga ni, much better siguro tibaan sa paghurunaan itong suenot man na pinagpasar ni Councilor Glenn Casulya na ordinansa nga ni, tama ito ordinansa nga ni, i-reconcile na sana siguro. Tatama man si City Councilor Attorney Butch Lucila. Pag-adalan, tibaan nga pag-abot kayo ni sa sanggunian on review, ang Legazpi City baga is a chartered city kan probinsya. Ang gabos na pinagpapasar dyan na lay, subject yan sa review kan sangguni ang panlalawigan, lalong-lalo na ang manungod sa pag-apropriar ng mga kwarta asin iba pa. Yan. So pag-adalan, tibaad ining resolusyon ni Councilor How, buda itong ordinansang binalo na ipasar ni City Councilor Casulya, pagbiyo na sana, mas lalong maging makusog pa rin bako lang resolusyon. Resolusyon, it's a form of sentiment lang na dainin pangil, dainin rara. Sentiment lang na tiba, kumbaga sa hururo na kanto, tibaad lamang matawan maning dagdag na sweldo ini na mga eco-aids. Yan, kung undrahon dai, kung undrahon okay, kung dai di okay lang ta. Resolusyon man sa nangani. Pero, pangapudan ta kay Councilor How, hingwahon ni City Councilor How na magilugod ining ordinansa. Who knows, ining pagpendyente kan sanggunian panlunsod, kan resolusyon na yan, mas lalo lugod na magkaigwanin produktong maray, maging ordinansa na yan, institutionalized na. Igwa na ning taon-taon na budget na iaalokar para sa medyo hurhalang kauman lamang na beneficious financial kaining mga eco-aids. Among others, pati na antanod, buda mga barangay health workers. Umagayong tabian bakusan ng resolusyon. So, ining pagpendyente, tibaan lamang may mahamanan na marayrahin na ko niyang pa na bagay, magkaigo ng offshoot yan na pagkapinjenting an kan resolusyon na pinagpasar ni Councilor How. Kung ako ki Councilor How, ordinansa na sa nangani tanganing yaon na sa sistema kan gobyerno kan Legazpi. Maski si say magtukaw diyan alkalde, sagkod na daiyan tabi i-revoke kung maipasaren na ordinansa and maaprobaran on review kan sangguni ang panlalawigan, igo ning budget taon-taon. Now, isabay na siguro so sa tanod buda ining so sa mga barangay health workers. Yan pwede pangani gayo diyan na maggibo ning ordinansa na mandahan ang City Health kada 6 na bulan pag-check upan ang mga eco-aid. Bako pa ding mandato ordinansa, mandato pag-check upan nindo mga eco-aid. Libreng check up, buda kun igong ma-found out na helang o luday ta pighagad, ilaog sa City Hospital. Libre at the expense of the city government. Igwaning pondo. Pwede yan gayon na incorporar dyan ang lay na yan. Bakong mga resolusyon, mandato. Every June and every December, check upan ng mga eco-aid na yan. Sinda ba nagsasangungukan bata, kan basura, kan lapa, kan gabos. Tinapok na ati. Di ba? Sana may makaisip kayo dyan sa sangguni ang panlunsod. Bakong resolusyon, ordinansa, mandating the City Health Office of Legazpi na kada Hunyo, every 6th of the month, every 6th of the year, 6 months of the year, Hunyo and Disyembre, check up and libre gabos diyan sa City Hospital and appropriating funds therefore nahuhuguton sa araw kay ni tanganing igo ni magagamit para sa mga eco-aid. Magayon niyan magatabi.
Plus itong sa mga sa tanod, training kan self-defense, as in training para sa first responders, yung CPR baga. Mga tanod baga, padingnal, iyon na nakaprintera dyan sa iriwal. Bago pa mag-abot sa polis, may bakbakan ang unang nangyari. Paminsan, na-imbulto pa sa tanod, tayo sa nagsasaway. Bako, yan. So, subaybayan taan, tibaad lamang magkunyan, mag-progress anyan sa sanggunian panlunsod. Ining lakdang ni City Councilor Alexander Howe. Padingnal, time check na kita. Sige, oras Pilipinas, alas 4:28. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,
pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Madali na magpuon ang kunyan, ang election period, ha? Iningani gayud na bulan maepekto na so gun ban. Ano? Yan. Iguana ni mga dapat na regulasyones na sunodon an sa tuyang mga nasa gobyerno pati na kitang komunidad ta madali na bagaan eleksyon. Mapuon na ang karampanyahan enot so sa nasyonal masunod an sa lokal. February yung sa lokal, enot yung sa nasyonal, yung mga senadores. Ano tabi yan. Yun na sana inin pangapudan ta na pag-adalanin marhay, ining mga yaon dyan na kumbaga dahil na kitang ibang pagpipilian eh. Sa mga senadores, iyo na sana yun dyan. Nako. It's, inda ko sa natabi, kamong manag-antabay man dyan. If you are frustrated or not dyan sa
arog ka ng mga nahilingtang mga kandidatong mga senadores ano. Nay apod mo na kita sa telepono. Hello, Diyos Marhay na hapon tabi. Maray na hapon tabi, Boss Pio. Maray na hapon tabi sa imo. Opo. February 12 ang ang sa national start. Oho, madali na. Yan. Kasi 90 days ba yan? 90 Oho. days ang national pag national ang campaign period nila is 90 days. Kasi iikot sila sa buong Pilipinas. Unlike sa local is 45 days. Siguro March 28 pero ang local March 28 by I mean is February man agad so sa national. February March 12. yung sa local. Tapos so gun ban in effect sa Sunday by Sunday January 12. Yun na yan so naisip ko man agad bako so karampanyahan. So gun ban ang ngunya na Enero maging hanggang epektibo. June 11. Araw kaya. Oo. Hanggang June 11 yan. Yung Ito lang kasi dyan, pag-abot sa mga choke point sabi baga Boss Pio, kaya man minsan nasusunod man ang protocol. So, minsan baga, may mga mahigpiton kitang mga otoridad na gusto, buksan pa ang trunk, ang kotse. Pero ang aram ko yan kayan, correct me if I'm wrong, is lang, dapat pailawan mo lang. So, halimbawa, tinted ang ang lalan o clear condition baga, is pailawan mo lang ang ilaw sa laogan. Lunadan. Iyo. Arog lang kayan. Pero, kung mag-insist garo ang na buksan ang likod o rukuan, garo, garo Paul yan, Boss Pio. Iarong nga ni kay ni talaga. Oo. Iyo nga ni anso sa tuyang isusunod na pag-orestorya ining so sa gun ban sa January 12 ining nagadang-adang na masunod na Domingo tabi. Ngunyan diyan sa checkpoint ang problema ang general rule is visual search yan. Visual search. Papupunduhon ka na kortis nining magalang na pa sistema, maray na banggi sir, maray na aga madam. Ako tabi si arog ka ini, checkpoint lang po. Pwedeng makibaba tabi ang kunyan, ang window yan. Pa-plus light ka mo. Boss Pio, karo, based on my experience, sabi mo nga ako, El Jairo, something na nangyayari kaya sa bandang Chaong baga, sa may duman sa may Bilis Colero. Oho. Bagang ngigwa duman, hanggang mo niyan, pero may ngigwa duman ki HPG or, pero may duman may choke point sa, Tainulan ba kayo, pag alik ang Manila is pag nagwala ka, bypass road Chaong, duman sa may City Mall. Sa may release, kung nagbigay ka, bago mag-release, City Mall ito. Sa inutan kan Villa Escolero. Tama? Left side. Oo. Kung nag-right side ka, Kiaong proper. Opo. Tama? Pag nag-left side ka is bypass road kan Kiaong. O doon na-experience na mo kan barkada ko, pauli kami digdi. Gusto, pigpirit kami kayo. The election period man ito, pigpirit kami pabuksan so likod ka na, kan SUV. So what? Ang ginibo, pinuksan na mo. Sabi kung ibang baga sabihin, may pigtatago kami. Pero based sa naraman ko, bako mo baga kita matibay sa list. Bawal ito, bako. Bawal talaga. Big para plasay pa ninda. So, may dara kami itong mga man lang sudara na mo, amplifier main sticker na binakal na mo duman sa raon. Tapos, tigagad pa kaming resibo. Oo. Kaya sabi ko, ako may mga in-laws man ako, may mga bayaw man ako nasa servisyo. Sabi nga isa ko, dapat nga pigwa mo so ngaran o abo naman medyo pag-abot kaya dyan Pio sa may bandang Laguna ng Quezon, delikado ang dyan. Ang mamisinterpret mo lang siguro ako. May mga polis kaya dyan na medyo aram na. Totoo. Abusado. Oo. Abusado. Ako dyan nagkukomplain tapos minsan para naranasan ko man gito na medyo traffic baga. Sabi sa mo, sir, kung gusto niyo makamadali, sabi niya, ganito lang naman yun bigyan ko kayo ng tamang daan, ng shortcut. Yun nga, so mga gusto shortcut, tapos bago ka man naghali, tayo tinuro niya sa shortcut, naghagad kipang kape. Nahilang mo yan. Yun lang mo, Pio, na-share ko lang. Sige, thank you so much. Yan. Oo. Diyan na nga ni pa so direction kan sa tuwing istorya apera ka itong so sabi ta iyong na sa nang pigpipili antang mga senadores na kandidato.
Diyan na kita mapasiring sa mga checkpoints na yan, Padingnal. Tama po na yung gun ban, igo na ni mga checkpoints na kunyan dyan na i-stabilisar ang sa tuyang gobyerno. That's good enough, that's good enough. Pero, para di los ubos, igo talaga man paano minasobra duman sa rules of engagement, Padingnal. Lalo kung oras ng banggi, and dahil talaga nahahali yan, pasintabi sa mga tultul na police, highway patrol, pasintabi. Pero we must accept, igwa ka iyan. So, kunyan baga, abuso di poder, Padingnal, ta naka-uniforme abuso di poder, feeling kuan siya, siga. So, kaito pang mga panahon baga na I'm infallible. Dahil mo ako pwedeng dut-duton, dahil mo ako pwedeng question na ron, otoridad ako, pulis ako, nag-checkpoint ako. Igwanin mga arog pa ka na mentalidad, hilingon mo. Testigos ini sa tuyang sarong barkada na biyahero. Now, dyan sa checkpoint tabi, ang mga abogados niya to na nakakasabot, talagang hihinguha yan na masabutan kan publiko. Ang problema, Padingnal, opo, nasasabutan ta. So, nag-checkpoint, although nasasabutan, pero dahil pinagigibo, so nasabutan ninda, duman ang diferensya. Nakukuha nindong logic tabi. Sa checkpoint, sa hampang kan sarong abusado, poderosong pulis na dibadil di tsapa, daining garantiya ang Bill of Rights kang konstitusyon. Anong mga Bill of Rights? Dai ka maprotehiran kaan. Puwera di los ubos tabi pasintabi sa mga tultul na mayoriyang pulis. Pero igo kaan. Kitang mga sibilyan, sa hampang nin sarong pulis na sa checkpoint, the constitutional guarantee of Bill of Rights will not guarantee your safety. Sampang kan sarong abusado poderosong pulis. Diyan sa nasa checkpoint, arog ka ini. Checkpoint. Ang general rule, visual search observation. Not unless naigoning reasonable doubt ang officer. Duman nagkakaproblema, Padingnal, sa definition kan reasonable doubt. Ititaong kwenta sa pulis o kung sisay man na officer of the law, ang dakulao na diskresyon kung ano ang reasonable doubt. Kung dahi ka kursunada ang pandok butagar ngayon, kukurukun tabida ini, garo ngay may badil sa likod, pipiriton ka bubuksan iyan, even without the proper search warrant. Ngunyan itakod ta. So pigasabit ang Bill of Rights kang konstitusyon kanat garantiyo. Dai makakagarantian sa imo na dai ka makakataram, sir. Dai man pwede visual search sa nabaga. Lalo kang duduunan kang pulis, Padingnal. Natangay ta nagsasayo maka. Maski ka dai maning darang epekto sa laog na kontrabando kan sa imong auto. Dai kang kalaban-laban, Padingnal. Tibang baga papaano mo iyan? Tabi. Kapag nagsayo ba kang pabuksan ng hood, dududahan ka na. Tibang baga. Natangeta, dahil mo pagpabuksan, lataram ako, baga ang nasa Bill of Rights, dahil kang mandamento de arresto, dahil mo ko pagpiriton, lalo kang initan. Maradyo na duman sa kairiban ng dauyan na yan na plate number arkenyo, lalo kang duduunan. You cannot guarantee, the Bill of Rights cannot guarantee you. Totoo yan, tabi. Ay, nako. Yan. Ang discretion pa kan pinagapod na itong reasonable doubt kung sa checkpoint sa police officer, kung medyo malibong supayo kang police gari ngay uragon ni bako ngay mas gwapo ngay ni sakwa. I-apply ko ngay sa reasonable doubt na rule ngay na gari ngay may malain na intensyon. Bukasan ang hood. Masayo maka di badil magsayo makalalo kang duduunan. Although, in the very first place, ika ang nasa tama. Hindi kang laban, tabi. Ay kung paipitan ka pa ning kunyan. Nin ebidensya, paano na?
Iyan ang problema. Yogon mo na. Iyan mga checkpoint tabi. Dahil baka garantiya, ayan na mga nasasabutan kan publiko, but duman sa pag-implementar kan enforcing agency, duman nagaka-problema. Tabi. Tawan sa nagsayo makang bukasan ng hod, yan, duduunan ka na siguro ngayon. Ito ning kontrabando duman. Day ka napapahalion. I-apply ka rin so reasonable doubt. Nasindas na nakakaisi, dahil ning proper definition ka yan, na ipinaglalatag pa kung ano ang reasonable doubt na yan, pagdududa. Nasa isip sa nakan police officer na sa checkpoint, ang duda. Ay, naku tabi, yan. Dipisil pag-arog ka yan. Ang problema pa dyan, boss, kung bugtakan pakibadil ang dunad mo, kaya dapat bantayan mo ang pag-check ninda. Iyo tabi, iyo nasanaan kunyan. Iyo nasanaan sa tuya ba na panglaban, i-video mo because they are in performance of their official duty. Sir, sige po tabi, matugot ako, express consent, nabubukasan tanghod, pero sabay kita, daining mainot, daining maudyan, sabay tapos ma-video ako tabi. Yan. Buda, ako ang mabukas, bakong kamo. Pagkabukas ko, yan, tabi, ako ang mabutingkay, bako kamo. Ay, lalo kung medyo buyong-buyong ang nasa checkpoint na ko. Matatakot ka, taday kang kalaban-laban eh. You are helpless, pag-abot sa siring na bagay. Day kaning wala. You cannot call anyone tabi. No one can help you pag-arog ka ang tabi. Si Joshua nasa linya. Good afternoon, Joshua. Go ahead. Madali. Tanag po problema ka yung connection dito. Dali lang, Joshua, inaayos, pig-ayos kan sa tuyang tech, yung connection. Di ko nga ining hissing sound pa di may hissing sound baga on air yung ating linya de telepono. Madali sa na, Joshua, tapi nag-reconnect, yan. May hissing sound nga ni on air gayon tabi. Diyan sa session man ngunyan kan sanggunian panlalawigan and mga sanggunian bayan na naka-schedule pag Martes. Aram tagayon sa daraga kundi man nagliwat kan schedule Martes man ang sanggunian pangbayan diyan Okay, ibaluon ta na kung clear ang linya ni Joshua. Joshua, good afternoon. Yes, good afternoon, Tabi Sir Pino. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, igilid na mo na ang paabot na eleksyon, igilid na mo na ang politika. Dahil ang takaypuan magtrabaho, lalong-lalo na kaypuan na dakul, ang kaypuan mabilog na mga ordinansa na kinakaypuan sa munisipyo kan Daraga Albay. Kagtang Tabi iyan Sir Pio, na nakapalaman sa mensahe ni Mayor Junji Haushan saan maghampang ini sa mga miyembros kan Sangguniang Bayan digdi sa Daraga sa paagi ng sarong speech katakod kan regular na sesyon ngunya na pagkahapon. Sigun sa alkalde, dakulon pa ang kinakaypuan mabilog na mga ordinansa kung kaya kaypuan magidali asin magtrabaho kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan lalo na sa pagtataog doon kay ni igilid na mo na papaabot na eleksyon, igilid na mo na anban na politik. Sigun kay Haushan, kay puwan ng mabilog na ordinansa, partikular na ining Citizen Charter kan Daraga Albay, ordinansa na ma-institutionalize sa feedback mechanism sa LGU, ordinance on anti-trafficking, ordinance on addressing grievances related to senior citizen and PWDs, Bauchi Ordinance, Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Ordinance, ang sinibapat pa ni Sirpio sa health, maternal and child nutrition, tobacco and vape control, health and sanitation code, traffic code, ordinance on safety measures on gas stations, lalong-lalo na pinagtawan mo kan alkalde, ining na kinarawan sa environment, dahil po na makapasar ni Environmental Code, Septic Management Ordinance, asin ang pinagtawan doon kay ni
ining Clean Water Ordinance Mm-mm. na sigun kay Hausyan pigmamandato kanlay supposedly sigun sa iya dapat 2022 pa nakapasar na o nabilog na dapat ang nasabi ng ordinansa kung kaya sigun kay Hausyan pero po ining maging sarok sa mga prioridad tansang guni ang bayan mo niyan na maipasar bago pa sinda o bago pa ombudsman maghiro asin kasuhan ang munisipyo kan Daraga Albay Oho. dahil kawasan kay ning Clean Water Ordinance kaya sigun kay Hausyan igwa na sana ni pok mas o menos sa anom na bulan nangatapada sa indang termino sigun sa iya ipuan isipon na bako dapat isipon na halipot na sa nang panahon Mm-hmm. kundi dapat na nasa isip ka na mga opisyalis kan Daraga may panahon pa para maihabol tabi sirpiyo ining mga kinakaipuhan na mga ordinansang maipasar. Yes. Dapat mapakinabangan kan munisipyo kan Daraga Albay kung kaya sa pagkataon doon kare kini igilid na mo na ang paabot na eleksyon, igilid na mo na ang kung ano man na politika kaipuhan magtrabaho pagbilog ng mga ordinansa para sa kapaginabangan kan mga Daraginyo. Roger. Yan tabi sirpiyo na may init na storya minatapos pa sa sesyon regular sa Daraga Albay. Dos Papino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya man dyan hali sa sanggunian Bayan Kandaraga. Tama yan na pangapudan ni Alkalde John G. na house yan. Hindi pag-isipon na halipot ng panahon kundi pag-isipon halawig pang panahon. Gustong sabihin, dakul pan dapat na maginibuhan for the betterment kan lokal na gobyerno kan Daraga. Gilid na muna masyadong politika sa totoo lang talaga pag tinira ka kan politika saro kang politiko pinulitika ka patay ka wala kang magagawa tabi yan so dakulon tama itong buyagyag ni kunyan Alkalde John G. Unipan mga dapat na asikasuhon niya to and there is time for politics karampanyahan election dispwes na gayo pero ngunyan panahon pa kan pagserbi sa komunidad yan tabi sige di sa hiling mo dyan Pading Nald sa kalendaryo pwede na sabi ni Pading Nald na Baldo ang sa kuyang tek sa pangarang kambilog na fuwersa o sa January 12 ganban poong natabi sa bilog na Pilipinas in connection ini kan nagadang-adang na eleksyon sa Mayo. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita.